Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Haino haino norokno lamsogo tei waisa ani vlog, kwtal vlog o. Tini ni vlog lai chwng exam palaiwi legurani thangwi tongo. Biyang nalai chwng Bikai Matia thanai. Chwng 3 din mare sini internal exam rwklaio. Bini bai chwng thamsa khe no thanai. Ongoi mela tongthok laijak, excited joma legurani bai lai chwng. Fourth semester rok, chwla rok bo tongo, dol rok, joma hwnkhe chwng tini leguro lainai. So norok bo phunuknai tini ani vlog no soya sak nai tongdi. Yang tia Resmi tongo, bo vlog khlai tongo. Lai yang tia chwla rok bo tongo, yang nai tongdi, phunuknai tini chwng legurung mani, tongthok laimani. Ya, nai tongdi. Gari phiyo, gari, gari, side di. Na mobile naite naite longa khe. Hi guys, good evening. Chwng tabuk borok lamsogo Soinikani vlog o. Bisani camera. Chwng tabuk borok thani tong sadi halai. Oh, yo, mahang rok se. Chwng tabuk thani tong. BK Medra. Hi, chwng tabuk Bikai Madra thangwi tongo, dol rok bai baha legru ani hwnwi. So, chwng tini mela tongthokjak, nok bwswng bai baksa tongthokdi. Chwng tini exam palai mani legru, do Bilonia phaimani chwng waihabo legru jakya. Tini bai chwng tini joma khlaiwi first time legrui tongo. So, ya rok nai tongdi. Pura naisingdi behlai baha thani pha. Bangladesh border malai ha. Tini tongnai. Oh, borok bwrwi rok kaitham tongo, bok bwswngni dol rok. Sakangni sala rok bok bo. Tini chini BCF dora election tongo, halai bo chini tabuk new BCF ni president bo halai, halai. Joto bo thailo bathai thaijak nugwi naisalai tongo lani bagwi, but chwng bono manya, tani hwnle bo wainsa rokni. Yeah, finally, lama main road sokpai ha. Bangladesh, Bangladesh border sokpai ja. Khulumma. Yeah, naithok di. Views naithok naithok. Vlogger rok, vlogger, hasta wala vlog. Vlogger ya. Hello guys, norok joto Soinikani channel no subscribe khai rwdi. Bini channel o je kwtal o tong lai. Tabuk do. Tabuk do. Norok joto mane tama bathai sihalai joto comment sadi, mo tama bathai han. Aro masuk sanai. Mane jodi bathai tama bathai sama halai puruskar tongo te Soinikani torof theke bar ani torof theke ya. Do. Ila naithogo. Aswng kha bai joma khlai photo bujaknai yang Bangladesh mela naithogo siang phiya. Tini bai chwng tongbai photo phiya lanai. Borok kainwi aro bo je chwng naising mani aro se bong naidi cycle rok bai phai tongo. Birat awong ya bo chwng bai ba phai ya. Ani bongni cycle. Gajab bejati. Bongni songkhe naising mani aro se cycle kai pai cycle. Bongse se cycle. Bo bwkha kai tongo, ang bo photo video khlaiyo. Video dekhai bo ba. Finally, chwng tabuk sokpai ha, obo halai Bikai school. Halai chwng tabuk si Bikai ni ground ro thanai. Nai tongdi. Belwan. Ai, thimai, thimai. Tamani satai sari halai. Oi. Ang rwngwi ang khle. Ani yago ang. Tama, rwjakya? Oh, nini sing tabuk sokpai jana di. Mela naithogo. Oh. Sopaijak naidi borok mela yang tiya football rok bo tongo. Lai o dro bosini dol rok bo sopai naising tongwi photo shoot khlai lai tongo. Lai chwng tabuk se sopaio. Lengha mela himte himte. O mahlai o school, abo school bo mahlai ground naidi, mela naithogo. Je sopaijak rok norok phai mano oro. Horong nai ha, saltha. Bo. Ni tola he, hari. Semua phala lai ne. Hari. Bare ja, honni ja, sal khlai si karwi jong ha. Tangla aro tama aro khlai twi ye. Ao DSLR camera se na. DSLR camera, DSLR camera ni bo phada mo. Tabuk le chwng naidi group photo lani nai lai tongo. Camera, mara chini cameraman chwngno photo bunai. Tini ni vlog irwno plai rwsinai. Ang gam khlai vlog rok lama diya. Tani hwnla ground o kwbangma borok tongo. Aro photo rok bujai twi lama jakya. I hope norok chajak ano hwnwi. Je ani channel no subscribe khlai jakya rok please channel no subscribe khlai rwdi. So, malainai next video o. Thank you for watching. Bye bye.